vamos a ver esto a mi casita y vamos a llevar a los dos. September we met. Surprise. I could tell by your smile Y así, que no you vamos. hadn't been with a good Pero girl no like me in me a while. Amiguibi. Yeah, you Vengan were a mí. pressed. Hola amiguitos, hoy tengo un precioso popo de coño y vamos a verlo. ¡Oh, hola chicos! ¡Oh, una tapa! ¿Para qué será? ¡Ay, un coño bebé! ¡Ay, qué bonito! Venga chicos, vamos a verlo. ¡Au, au, au! ¡Que no puedo! ¡Ay! Bueno, comencemos. Ya comenzamos con esto. Vamos a ver la sorpresa. A ver, fútbol. A ver, mira, me estaba viendo a mi hermana. ¡Me salió un pan! ¡Oh! Una vaca. Una vaca que nunca nos ha dicho. Guau. Mira. Bueno, ¿sí? Me tocó un vasito. Mami, esta nunca la había salido. ¿Esto? Como pollo. Me salió una. A ver qué vi. Hola amiguitos, otra vez nos salió y vamos a ver, aquí está muy brillante, vamos a sacar. Ay, qué verdad. Miren amiguitos, voy a hacer Acá. medida de agua para hacer nuestro slime. Y luego, ¿qué le ponemos? La comida de unicornio. Esta. Una gota de hoyo voy a poner a mi Gibi. Ay. Cuenta, 5. 5. Y... esta no tocó. Parece que me tocó uno igual. Venga. Me tocó uno. ¡Fruta rayo! Un ultra raro. Wow. Mira, Rafi. Ajá. Le vamos a poner de comida de coño. Sí, que te den a ver. Casi me como la comida de coño. A ver cuál me va a salir. O verde, o rosita, o rojo. Ay, tío. Ay, ¿cómo se esto? Está muy bonito, amiguitos. Está muy bonito, amiguitos. Está bonito. Super tema rayo. Agitar y sellar. Vengan, amiguitos. Ay, ¿qué te esto está? Por acá, por acá. Sacude. Ay. Ta. Ay. ¿Ya está? No. Otra vez no. Ta. Oye, amiguitos, vamos a poner esto. A la magia de coño. Oye, no. ¡Qué bonito! Bonito. ¡Ay, mi cabello! Ya. Otra vez mi cabello. Y ya está. Ya no hay nada. Esto ya es basura. Y ahora que de mover. De mover. ¡Ay! ¡Qué
bonita! ¡Ah! Esta se llamó magia. Ta, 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 ta. Ok, sí, ya todito. ¡Ah! ¡A super! ¡Le salió este! Ajá, igualito. Wow. No le salió la vaquita super densa. Ese yo pego. Potate. Es bonito. Ay, pues, la familia. La familia. Este nunca nos salió. Y ay, de otro. Ok, mano, le voy a rayar mi esto. Porque está bonito.